il mio babbo gemetto fa legname povero mi ha fatto di legno poi non so per te è venuta la fata e mi ha fatto orientare i bambini però mi ha detto saprai far felice il povero gemetto lui desiderava tanto muori al ladro al ladro ho perso la strada ho paura chi mi dice dov'è la casa del mio babbo se non stai buono non obbedisci io ti faccio tornare il buracchino chissà come staranno in pensiero i tuoi genitori tanto la mia mamma non ce l'ho e il mio babbo non so dov'è voglio salvare il mio babbo voglio salvare il mio babbo il mio babbo non so dov'è la casa del mio babbo che non so dov'è la casa del mio babbo Grazie a tutti.